Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwama llulla maqillaymanta llatanchikpa awqankichkan wawqillaykuna pallaykuna kaynata chayaykaramuchkanchik kunan rimariyninchik nisqan programallanchikwan a través de redes sociales, plataformas digitales, chaynata frecuencia 100.5 y 87.9 de Radio Agricultura riku wawqillaykuna panichallaykuna. Llakiypaq wawqillaykuna pallaykuna willakuykuna kay lawmanta wak lawmanta chaykamullachkan. Bueno, chiqapchasun chayñakuna kachkanchik riki 21 julio killa, 21 ña julio killa, chaynataq horanchikpas 8:09 de la noche rimananchikman pasarqaña un minutito. Bien, wawqillaykuna pallaykuna chaynaqa sichum qam riki rurachkanki plan de trabajoykita, plan de gobiernoykita como candidato al centro poblado, hinaspaykiqa riki kayman qayakaykamuy wawqillaykuna pallaykuna kay rimariyninchik nisqan programanchikman utaq kay celular 999 10 12 29 10 12 29 chayta qayakaykamuy chaypitaq riki kaypi Lisandro Villalobos paywan riki kay plan de trabajoykipi yanapaykullasaykiku mamam riki mana allin plankunataqa presentachkankichu nichkankipas imaynataraq kayta rurayman haykaynataraq rurayman nispapas nichkanki qampaq wawqillaykuna pallaykuna kaytapas plan de trabajito. Bien, wawqichallay panichallay chaynaqa chiqapchasunchikña willakuykunata achka willakuykunam chaykamullachkan kay lawmanta wak lawmanta. A ver, kaypi willakuykuna no sé ima nikullachkancha kanpas. Mallay mama. A ver, maskaykullasunchik. No sé, qayna punchaw chinkarun qayna punchaw nanchik mamallay mama. Guardaytam qunqarusqanchik. A ver si por aquí sí está. No, no hay, no hay, no hay, no hay. Bueno, wawqillaykuna pallaykuna chaynaqa más bien churaykusunchikña, churaykusunchik mamallay mama paraqaya. Bueno, taytanchikpa sutinpi rimakuykuylla wawqillaykuna panichallaykuna. Imaynallam haykaynallam kachkankichik kusisqachu llakisqachu. Ari ñam riki rimariyninchik kaypiña tukuy rikchaq willakuykunata qipikuykuspa chaykamullachkanchik hinaspataq kay pachakuyupas pachakuyupas chaypi wakpi taspichkan allpata wawqillaykuna pallaykuna hinaptinmi runakunapas manchasqallaña kachkanku. Chaymanta rimarisunchik punta qallariypiqa kaynataraq rimachaykusunchik ya. Chinkarunsi riki kay runakuna. Chinkasqakunataraq rimachaykusunchik. A ver, kay churaykamusunchik primero chinkaqta riki. Ahí está, paymi riki Ed, Amy Dayana Chapilliquen Valverde. Chayna sutin kasqa, paymi 18 añitos, mamallay mama, imaraq pasan kay warmata. Paymi riki pachakusqa riki chay chinkasqan punchaw short pardo, bibiri, negro, chaynallataq riki zapatillas o crows color blanca. Pay chinkarusqa qayna punchaw wawqillaykuna pallaykuna chawpi punchawta maypi kay Piurapi kay distrito 26 de octubrepi wawqillaykuna pallaykuna distrito 26 octubrepim chinkarullasqa kay panichallanchik. Hukpas kachkan achkallaña chinkaykuna mamallay mama imam llumpayqa sapa punchawllañaw sapa punchaw runa chinkakun wawqillaykuna pallaykuna. A ver, paypas chinkarun Tiago Luis Ramírez Chuquilín, 8 añitos, pusaq watachayuqlla wawqillaykuna pallaykuna. Pay chinkasqan punchaw pachallikusqa pantalón buzo plomo, polera plomo, sandalias azul. Paypas chinkarun kunan punchaw wawqillaykuna pallaykuna punchaw. Temprano chay tutapaychallata 6 de la mañana, pero imatan chay warmaqa 6 de la mañana chinkarunqa. Maypi chinkarun kay Cajamarcapi, Cajamarca llaqtapi na kikin capitalpi wawqillaykuna panichallaykuna. A ver, hukpas kachkan, hukpas kachkan wakiqtaqa mallay mama. Wakiqtaqa manachusmi cumplichkanchikchu, ah. Escapawachkanchikchusmi chinkasqakuna wawqillaykuna pallaykuna manam lliwtachu kaypi ñawinchachkanchik. Publicación chinkawachkanchik. Bueno, a ver, qatiqnin mariki Marco Antonio Yucra Guevara, 17 años, warmachalla paypas. Chinkasqan punchaw pachallikunman kasqa pantalón buzo plomo rata, casaca azul marino, inscripción a espalda de Seguridad Ciudadana, Seguridad Ciudadana pachawanraq pachakusqa, zapatillas azules, payqa hayninparaq chinkarullasqa wawqillaykuna pallaykuna kay domingotaraq a 2 de la tarde maypi chinkarun Cuscopi wak distrito de Maras nisqanpi wawqichallay panichallay. Alerta Amber. Chaynataq, a ver, Patricia Ángela María Álvarez Barandiarán, a 69 años. Pay chinkaron kay pantalón jeans azul, chompa roja, blusa beige, zapatos mocasines, gorra azul, lentes de medida, lentichayuraq. Chinkarusqa riki qayna punchaw 11 de la mañana Limapi Surquillo lawpi wawqillaykuna pallaykuna Surquillo lawpi chinkarullanman kasqa. Tenemos más, creo que más, creo que tenemos. Ahí está, a ver, qayna punchawman tukuranchikchu. Maymanta faltachkan, kay iskaytaqa rimarqanchik, tukupaykusunchik kay iskay puchuwachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. A ver, continuamos. Mallay mama imam pasan kay warmakunata. Luz Marina Tito Quispe, paypas 22 años, a 22 años, chay chinkasqan punchaw pachakusqa, casaca color azul marino, color morado, polo color morado, pantalón polar color beige, beige. Pay chinkasqa hayninpa viernes tarde wawqillaykuna 6 de la tarde. Limapi Villa María el Triunfo nisqanpi. Chaynallataq kachkantaq kaypas panichallanchaw paymi Isidora Inga Villa, 75 años, paypas chinkasqa punchu pachallikusqa, pantalón color azul, chompa color azul, zapatos color negro, azulkama. Pay chinkarusqa kay sa dominguta, dominguta Limapi Villa María Triunfopi mallay mama. A ver, continuamos, continuamos. Chaynallataq chinkarunmantaq kasqa kay warma Andrea Valentina Canelo Común, 15 añitos, pay pachakusqa, buzo color celeste, franjas blancas, chinkarusqa viernes tarqa wawqillaykuna pallaykuna Limapi na kikin Limapi Lima capitalpi. Chayñataq kay warmapas chinkaruntaq, a ver churaykusunchik. Él es Jean Paul Rafael Palomino Hassani. Chinkasqan punchaw pachakusqa polo color negro, shorts color celeste, sandalias abiertas color azul. Paypas chinkarusqa kay domingo punchawta. Maypi wak Limapi distrito Ate nisqanpi. A ver, seguimos, seguimos. A ver. Kachkan mamallay, mama, mama. Achkalla achka runachu chinkaruskunanpaqa. A ver. Kay warmapas chinkarusqa. Vania Cristel Rodríguez Evangelista. 2 añitos, iskay watachayqa wawqillaykuna pallaykuna chinkasqan punchaw pachakusqa, blusa rosa, pantalón y sandalias, ima colorya karqa. Chinkasqan punchaw pachakusqa kayqa sabadota chinkarun, sabadota chinkarusqa kay Huánuco Rupa Rupa nisqanpi, chay Huánuco Rupa Rupapiqa maschusmi chinkasqakuna kachkan. A ver, hukpas chinkasqa, a ver, panichanchikmi Graciela Teresa Peso López, 35 años. Chinkasqan punchaw pachakusqa polera verde, cuadros y en azul, zapatillas negras, color rosado, verde. Pay chinkarusqa kay viernes punchaw taraq maypi Limapi Breña nisqanpi. Chachallaw ya sigue, manam chayllaña mana tukurun. Yaqa chunka wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari kay programallanchikpi. Chayñataq riki wawqichallay panichallay, kunan kay pachakuyumanta rimasunchik. Yachasqanchik hina pachakuyu riki taspirinman kasqa wawqillaykuna pallaykuna. Kay nata rikaw kay Huancayo lawta. Hinaptin chay pachakuyu pasakusqanwan napas riki kay wawqichanchikkuna sasachakuypi tarikullachkan. Qawaychik kaypi panichanchik adulto mayorñachusmi payqa kay chakranpi wawqillaykuna pallaykuna puñuchkan. Kay hina chakranpimi kay fogatata ruwakusqa riki rastrojkunawan. Kay na sara arkusqanpi ima saran hinallara arkurayachkasqa. Chay arkusqanpi wawqillay kamachanta ruwakurusqa llakiypaq wawqillaykuna pallaykuna. Kay provincia Concepción nisqan lawpi chay damnificados mana wasiyuq kachkanku. Qayninpi yachasqanchik hina riki pachakuyu taspirun. Y hayna punchawpaq achikyarunku hawapi hawa pampapi kunanpaqqa kayna puñuchkanku chaysi necesitachkanku carpakunata, carpakunata. Carpapiqa riki aunque ukunpi uyarayanqaku porque kaypiqa achuqaykamunman qué tal. Lastapipas imaynay puñunqa, bueno, mientras chaki kaptinqa kunanqa mana parakachamuchkanraqchu hawkaya, pero paraykamuptinqa haykapitaq wasin rurana kanqa chaykamaqa uf mejor carpa carpapiqa riki aunque sea iskay kimsa watapas yachanmankum hasta chay wasichan sumaq allichasqa kanankama riki wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu, mana chayllachu maquinarias riki kay napi kay Huancayupi kay Chupuro lawpi ña empadronachkanña hinaspa nichkan chay wasikuna raqrasqa, wasikuna kachkan hukmanyasqa chayta paskanankupaq. Porque alayrilla kachkan wasikuna wawqillaykuna pallaykuna, wakiq wichikuykun, wakiq alayrilla kachkan chay chay mejor riki en vez wichaykunantaq kikinku taqmanantaqa mejor riki taqmarapunqa maquinaria. Ña sutinchasqaña kachkan 50 wasi, 50 wasi wawqillaykuna pallaykuna mana huk iskayllachu. Ñas 50 wasita riki ña sutincharunkuña hinaspa chayta total paskanqaku. Kay maquinaria wawqillaykuna kaqa maquinaria llamkachkan. Ah, llaki wawqillaykuna palaykuna kay Perutapas pasaruwanchik antes mana nisyusuchu pero igual kachkan wañus suqtam wañusqa suqta. Chaynallataq damnificados, más de 300 damnificados. Mana chayllapichu kay pachakuyu tukuchkan taspipayachkansi. Ah, taspipayachk hinallas hikutachkan. No sé haykatach kutipachkanpas ninsi chay naqayninpa domingo tuta chay pachakuyu pasarqa. 9:30 chay chayta. Hinaspan chay punchawmanta hasta kunankama hinalla kutipachkan grado 3. Chaynata grado 3 3.5, chay 3.2, 3.1, chaynata hinatin como ña wasikuna alayrillaña kachkan nada taspichaykuywanpas chay wasikunaqa wichirunman riki. Y chaynapi runakuna incluso kaqaya chakrakunapiña puñuchkanku. Mananqakuma may kanchu ni mankachan imachankunapas total jalapanpas solamente frazaditas, frazaditas. Kaypi pachachan, kaypi jarrachan kachkan yaku tomanan nada más, no hay ni comida, nada, wawqillaykuna palaykuna. Mana chayllachu Juninpipas, manam kaqlla pasaron kaqaya Juninpi, kay Chupaca lawpiña, más urachapiña, chaypis kaqaya nichkan riki, ña 5.1 nisqan riki pasarurqa, yachasqanchik hina. Chaymanta kutipaykun kaqlla riki qayna punchaw kunan punchaw, qayna punchawpas kutipasqa, kunanpas kutipasqa. 3.5 nisqansi kay Chupacatañataq kutiparun. Mana chay lugarllatañachu. Sábado tutamanta, sábado tuta, domingopaq, mamallay mama, chay pachakuykuna pasachkan hinalla nichkanmiki. Mana chayllachu, según kay willakuyman hina wawqillaykuna pallaykuna, allpapas kichakuykunsi kay Chupaca lawpi. Kaqaya kichakuykusqa chay allpa kichakuptinchiki uku riki vacío kachkan. Chay kichakuptinchiki kay pachakuyu pasarqa. Chaysi chay allpa kichakuykuptin chaymanta waspi kamuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Qhawaychik kay waspi muchkan. Machusu kaqa, machu urqu wichikuykuna sullmakuykurusqa. Allpa kichakuykun chaymantañataqmi waspi kamuchkan yaku chay waspi. Chay 5.1 nisqan chaqa chayraq tarirunku. Chay maypim exactamente chay pasakusqanta wawqillaykuna palaykuna. Kay Cerro Chupurro, kay Chupacapi, kay Cerro Chupurro nisqan lawpi chay allpa kichakuyku. Ari nirqanchikñam kay Chupacaqa kay Huancayo chimpallanman Mantarollam rakichkan. Mantaromanta waklawman Huancayo principal y kay naman chay Mantaromanta kaylaw pasaramun kayta Chupaca. Chay uralaw chay muquchatachi kay pasarullarqa kay pachakuyu riki wawqillaykuna palaykuna. Allpa kichakuykun nispa niwachkanchik. Profundidad de 9 kilómetros, mamallay mama. Chaynatas ukuta ripukuykun. Imataq chayqa, imataq chayqa wawqillaykuna palaykuna. Allpa ukuchu chay tuqu kachkan ucha imaynam chay, imaynanpim chay chay pasachkan wawqillaykuna pallaykuna. Más o menos kay terremoto, zona terremoto kaqay antes marcarusqakuña. Churaykusunchik Google, Google nisqanta. Chay churaykusunchik qamkunawan kuska qhawaykunanchikpaq, ahí está. Kaqaya ña churaykamusqa, kaqlla rimasunchik chay qaynapuñu mana qhawarqanchik kaymi chay Huancayo, ahí está Huancayo. Huancayo kay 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 Mantaro Mayo, kaqaya Mantaro Mayo, ñawiykichikmi namuchkani. Ñawiykichikmi namuchkani nispa Mantaro Mayo. Entonces, kaylaw chimpamiki kay Chupaca, esto es Chupaca, pues esto es, ahí está. Entonces kayman perteneceqmiki kay zonakuna kay sector Unión, Progreso, Matapucyo, San Juan de Iscos, Patarcocha, y chaynallataq Tinyari, achka llaqtachakuna, hinaptin kay Chongos Bajopim chay accidente pasakurun riki wasikuna wichirukuykun nichkanmi kaw. Pero kaypi ña marcasqaña kachkasqa zona de sismo. A ver, ahí está. Ahí está, zona de sismo. Terremoto Junín, ay marcasqaña kachkan. Kay muhu, kay urqu, tukuy kaymi Chupacaman pertenecen. Ahí está todo es Chupaca, pues. Kay lawkama, kikin llaqtaqa kaymiki. Esto es kikin llaqta. Ahí está zona de terremoto. Kay terremoto kananmantaq chungusqa uraycharaqmi kasqa, uraycharaqmi. Kayta riki chay taspirun. Kay kaychiki chay tuqukuykun imaynay chay kay urqum nichkanmaki, manam chayqa riki kay napi lluqsinñachu. Pero kay fotopiqa kay kachkan sutilla. Nispa kaypi niwachkanchik, a ver, profundidad 9 kilómetros según reporte oficial. Volcanñachu lluqsimuchkanpas, mamallay, mama, maya. Huancayota pudurmarachinqa. Huancayo cercachallan kachkan. Mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna hinalla kay pachakuymanta rimaptinchik kay Ancashmanpas illarun. Kunanqa Ancashpiña pachakuyu pasarukun 5 grados, kay Chupacat pasaron 5.1, aw. Ancashtañataq 5 grados. Menos un 0.1. Profundidad 28 kilómetros. Epicentro a 162 kilómetros de oeste de Chimbote. Chimbote, la lawllam chaynata rika el reporte oficial del Instituto Geofísico del Perú. Paykuna willakuyta chayachimuwanchik. Y kaypas pasakurun chisi tuta kunan kunanpaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptin kunan punchaw kimsa kutikamaña kutiparun kay Ancashpipas kay pachakuyu kimsa kutikamaña. Mana wakmanta reporte chayamuchkanchu llaqta cercanpichu imaynaya afectasqakuna kachkanchu imaynaya mana chayta ariki yachachkanchikraqchu, mana chay parteta willamuwachkanchikraqchu, solamente niwachkanchik kachkanmi huk pachakuyupas pasakusqan wak Ancash lawpi. Kay Junín Huancayo pasaron qayninpa hinas kunan chisipaqñataq kunanpaq kay Ancashpiñataq 5 grados muyupayawachkanchik, chay cuidakunanchik wawqillaykuna paykuna cuidakunanchik. Kay pachakuyumanta chay timpu ima rurunchik kay waska uranchik chayna sullmachkan wawqillaykuna paykuna. Kamas waqta hora waska hora law carreteratapas chawpimantami llikichkarqa. Hinalla chay sullmakurqa, chay masta sullmaykun nichkaraku. O imaynay karunqa wawqillaykuna pallaykuna, ojalay ama chay chaypis volcanllapas kachkan, ojalay ama mas llakiykuna pasakuwaswanchu, porque a veces mancharisqa hinañam kachkanchik rikaw kaynakuna pasakuptin. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari. A ver, kay wakiqtaraq tukuchaykusunchik. Chaymanta rimaykusunchik. A ver, kaychu chay. Ajá, kaymi riki. Ajá. Wawqillaykuna, pallaykuna, kay San Juan Bautista lawpim suwata grabarusqaku. Chay suwas riki motuta suwarusqa, motuta, moto taxita. Hinaspan rantikusqa 3000 solesllapi chay suwasqa motuta wawqillaykuna, pallaykuna. Anki kaypi ña riki sutinchasqaña kachkan. Chay enfoque nisqan wawqillaykuna, pallaykuna kay logonta churakurun, pero igual hinata qawachaykusunchik kaqaya. Kaymi chay suwa maqta riki kaypi qullqi chaskikuchkan. Ah, ese es el suwa de mototaxis hinaspa 3000 solestaraq cobrakusqa wawqillaykuna pallaykuna ahí está. Conozcan ese raterito, roba moto, conozcan, conozcan es roba moto, Demetrino su moto ha robado, está pidiendo 3000 soles, está pagando. Kutiykachipunanpaq 3000 solestaraq wawqillaykuna pallaykuna, ¿qué tal suwakuna wawqillaykuna pallaykuna? Ahí está. Ahí está, ahí está. No hay nada, ¿de qué vas a confiar? No. Ay, cuentachkan qullqita wawqillaykuna pallaykuna, ya está. Ya está identificado. Rikunkichik, riqsinkichik, hinaspaqa wawqillaykuna policiaman willanaykichik, yanqañataq qamkunata suwaymusunkichik. Ahí está el suwa suwacha wawqillaykuna pallaykuna. Paymi chay mototaxi suwaq kachkan. Maypim kay grabarachikusqa? Kay San Juan Bautista lawpi. Kikin chay dueñollanta qayasqa riki moto entregananpaq. Ya, 3000 solsituta quway motoy kutiykachinaypaq nispa wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu, mana chayllachu kay congresopas rabiachikuchkantaq. Kay congresomanta kunalla rimasunchik, kay huk chantaraq rimachaykusunchik, kay empresa 22, kay Callao Santa Anita puriq, mamallay mama kay wasiy punkun puriqraqchusmi. Ah, sí pues, 22, chay empresata wawqillaykuna pallaykuna amenazaykunku riki trabajarkuna denunciakuchkanku y kunanqa kay Santa Anitamanta riki Óvalo Santa Anita chaynintakunata purin hasta Callao, ruta 22. Chaysi kunan kay ruta manaña purinqañachu, suspendiykunku, suspensión temporal nisqanchik luegollapas. Porque llumpay extorsión hinatin ya que manan chay pagayta atinkuñachu, ya mejor suspendiykusunchikña nispa suspendiykunku trabajonkuta. Limapi chayna kachkan. Empresakunatapas, hatun empresakuna antes chumi kunanpaq susegaron, manaña mayqin empresatapas asaltasqañachu, qayninpakunaqa asaltachkara. Ya chaynam sasachakuy kachkan, tanto empresas limeñas, tanto empresas interprovincial, principalmente norte lawman illaqkunata rikayta rurallachkanku. Limapi kaqtaqa lliwchataya riki, maylawman puriqtapas, carretera central lawman puriqtapas, norte lawman puriqtapas, sur lawman puriqtapas, mayqinpas kachun, puro amenazas, puro chayna amenazas o extorsión chaylla riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq kay congreso, kunan isaq congresomanta rimarisunchik. Congreso riki manaraq ripukuchkaspa leyta publicaykaramuku. Kay semanallaña kay congreso tiyachaykuna, kunan kachkan martes, miércoles, ya viernes, sabadotaqa ya oficinamanta ripukuqqa ripuchakuchkanaña chay reelegisqakunallañachik hinaqa. Leyta hurquykamunku kay fujimorismo hinaspa nichkan riki ya policiakunas riki kunanqa manaña justiciasqa kanqaku sichum paropi huelgapi baleasunki hinaptinqa hinaspaqa riki ganas baleapaykusunki. Ah, con tal que paro detenida rayku anki chunkapas iskay chunkas baleasqa kachun no pasa nada. No, kay tayta Balcázar mana chay leyta riki promulgayta munarqachu hinas kunan congreso promulgaykamuspan chay ripukuchkan wawqillaykuna palaykuna. Kunanqa chay cuidadokunanchikñam kay parokuna movilizacionkuna ruraypi chaywan riki kay mama Keiko runata manchachispan gobernanqa riki aw. Chaynan kachkan kay noticias nacionales nisqanpi riki wawqillaykuna panchallaykuna. Llaki, llaki prácticamente. Llaqta runa manaña reclamasunñachu. Llaqta runata kunanqa sarutiakuwasanchik riki. Mana chayllachu, justo chay congresomanta rimaspaqa, ripukunanmanta rimaspaqa, kayllapiña yapachaykusunchik. Mama Keiko riki kay juevesta chay balanceta chaskinqa. Chay transferencia kay juevesta paqarin minchalla. Jueves 23. Chay claro chaskinqa, pero Balcazar riki hina kay 28ta entreganqa. Hayka punchaw faltachkaptin viernestañam entreganman o lunes, lunes suficiente entregananpaq. Bueno, mama Keiko riki entregawayña, entregawayña nispa hikutachkan, hinaptinsi ya juevesta entreganqaña. Informe de transferencia nisqanta. Ma chayllachu kay Pedro Castillomantapas willakuy lluqsimuchkan, uqay lluqsiramullanman wawqillaykuna palaykuna. Balcazar riki kunan tuta riki Castillo lluqsinan mana lluqsinan kaptinpas rimarinqa. Ña kachkan informe nichkanmi. Wakiqa incluso publicamuchkanku Balcazar Castillo lluqsiramunqaña nispa, ojalá riki chay aviaykuspan ripukullaman como nallataña juevesllataña entreganqa ya no pasa nada, pues paqarinqa riki miércolesñami kunan kachkanchik martes, paqarin miércoles, mincha jueves, ya entonces faltando un día no hay problema pues. Kachaykuspa riki ripuchakuchun tayta Balcazar. Ama rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programallanchikpi chayñataq qayna punchaw rimarqanchik Vinchos llaqtanchikmanta. Imaynam kay tayta alcalde Faustino Flores Meneses qayna punchaw alabakurun kay Huamangapi rin paypas rendición cuentatapas ruwachkanman hina. Pero imataq pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna chiqaptapuni municipiokunawan. A ver si aquí tenemos este mana kasqachu. Municipios nichkan riki. A ver chay maskachaykusqa kachkanchusmi kaypi cha pantarunchikchu kanpas. Kunallan churamuchkarqani hinaspa kay sismowan riki dejarusqanchik hinaspa kay runa chinkasakunawan. Pero kachkan denuncia de otros alcaldes wawqillaykuna pallaykuna manas wakiq alcaldekunata yuyanchu kay charanguito. Mana yuyasqachu wawqillaykuna pallaykuna wakiq alcaldekunata wakiqkunaqa piñasqa kachkanku. Mientras alcalde de Vinchos kusisqa kachkan payllatachi yanaparura rikaw. Chaychik chay alcalde de Vincho riki rendición cuentapi riki alabakurqaraq. Icha ima ninkichikmi. Kunan chaymanta tukupasunchik riki wawqillaykuna pallaykuna. De que a ver qayna punchaw kaqmanta a ver kaypi qhawaykusunchik a ver imatas nisqa. A ver, a ver. Para manifestarse y agradecer este gran compromiso que tiene con su pueblo, estimado alcalde. Estamos aquí para conservar el diálogo, la democracia y la participación ciudadana permanente. Sabemos el compromiso social, comunitario y humano que tiene su liderazgo. Es por eso que en el distrito de Vinchos se va a invertir y se está invirtiendo un promedio de 50 millones. Agradece el pueblo, las organizaciones de base, estimado alcalde. Se ha invertido en desarrollo económico, un moderno mercado en el centro poblado de Paccha. Se ha invertido en cultura y educación, deporte, en el centro poblado de Ojoyo, con este polideportivo hermoso, moderno, que hoy goza la juventud y nuestra niñez. Se está invirtiendo en el centro poblado de Cochapampa para integrar a las familias y darle viabilidad a los adultos mayores y la infancia. Se va a invertir en el centro poblado de Hasancay para darle educación de calidad a nuestros niños y las futuras generaciones. Y en esta última etapa, en estas fiestas patrias, hemos recibido la grata noticia que se va a invertir un promedio de 30 millones para empoderar la agricultura y la ganadería en la cuenca Cachi, Cahuasi y Huariperca. Bueno, Incahuasi Wariperqa nisqanpis invertinqaku campañapi hinalla kachkasqa oh. Mas proyectokunatam yanapawachkanchik ñataq ripukuchkankuña wawqillaykuna palaykuna. Ah, ñataq chaki ripuy chakichayuqllaña kachkanqa. Ahí está, varias fotos. Ah, wakiqkunata riki ruwachkan, bueno, esa es parte de municipio, municipio provincialpa yanapasqan lawtaqa riki tukurunku seguramente. Arí rurachkan riki, pero wakiqkunataq manataq avanzachkanchu. Está bien. Qayna punchaw rimarqanchik riki kay centro poblado de Putajas kachkan riki afectasqa chay huk proyecto obra ruwasqankuwan. Imataq pasakuchkan wakpi riki wawqillaykuna pallaykuna qayna punchaw nisqaypi hina ruwachkanku riki chay pistas veredas nisqanta callekunata riki pavimentachkanku. Sumaqchaña kanqa, pero ichaqa mana qullqi kanchu hinaptinsi paralizarunku. Manaña llamkanñachu. Pero como kay pistallata pampa chay carro purinallan mastarunku manaraq kuchunkuna rurasqaraqchu kachkan chay kuchunkuna sanqa kachkan rumikuna allpakuna munturayakuchkanraq. Kay acceso kay centro de saludman kachkan riki harkachisqa wawqillaykuna pallaykuna. Kaq kaypi qhawachkanchik punkunpi kaq munturayakuchkan wawqillaykuna pallaykuna allpa, ahí está. Este centro de salud, kaq kaypi allpa munturayakuchkan. Ahí está justamente la foto, ahí está. Entonces, manachu kaypiqa tapakurunchus, ahí está, qhawaychik kaypi allpa munturayakuchkan. Y chay mana permitichkanchu kay centro de salud de Putajapi normal atención kananta, chay obstaculización kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Ah, entonces kaypi mañarqanchik qayna punchaw chay una vez taya chay partichata habilitaychik. Si bien es cierto chay obra paralizakurun, amaya señor alcalde unquqkunata waqachiychikchu. Amataq unquqkunata mana unquq hina o quizás alcaldepaqqa o funcionariokunapaqqa como seguro kakun kay Huamangapi atendichikun y chakrapi a ver, no sé qué ha pasado aquí. Allá. Entonces, chakrapi kaqkunatañataq riki, imaynapas kachunku nispa nisqa, imaynam wawqillaykuna pallaykuna atrasanqakuqa. Principalmente unquqkunata, emergencias y adultos mayores y personas con discapacidad. Paykunata wawqillaykuna pallaykuna afectachkan. Wichqarun riki, mana obra avanzanchu. Avanzaptinqa, bueno, pues avanzachkanmi ña tukurunqañachik hinatay suyachaykusun nispa hinaptin paralizaruptinmi chay problema kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Mana avanzanchu, por lo tanto, wawqillaykuna pallaykuna atrasachkan riki, perjudicachkan nispa mana atrasayta, perjudicachkan wawqillaykuna pallaykuna unquqkunata. Chaymi qaynapuni nirqanchik riki mejor habilitachichunku. Habilitachichunku de una vez ta. Nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Ok, imaynamá chay, a ver, nisunchik ya silla de ruedas utaq ultimollapiña riki kachkan warmakuna, warmikuna niymancha, warmikuna ultimollapiña kachkan. Imaynataq chayman yaykunku wawqillaykuna pallaykuna todo accidentado kaptinqa. Eso está grave. Pero mana kayqa pasakuchkan Putaqallapichu wawqillaykuna pallaykuna. Mana Putaqallapichu. Kayqa pasakuchkan Paqchapipas. Y ya está. Qayninpa 17 de abrilta. Primera piedrata churaykamunku kusikuyllawanña. Abril. Hinaspan qallaykarachin riki yaqa kuchinaña riki aw llapa callekunata parque muyuriqta riki untichiyta. Y ña más de un mes wawqi killa más ña obra avanzanchu. Obra wawqillaykuna pallaykuna paralizakurun igual que putaja. Más de un mes hinaptin kay paqchapiqa chayraq riki sanqata kichaparunku kay lawman wak lawman kallin kallin parque muyuriqta, tamboman rinata, colegioman, postaman rinata, lliw asperachin. Sanqaparun. Desde chay obra qallarisqanmanta wawqillaykuna pallaykuna, bueno, que según trabajadores del Centro de Salud de Paqcha, ninku, bueno, ñuqaykuqa imaynatapas atendinakuchkanikuma, ambulanciaykun wak parquillapi sayakun, ñuqayku atendiniku 7 de la mañana, 7 de la noche, sanqa kakuchkan, mana kanchu ni achkipas, o sea, alumbrado público, y acceso inadecuado, o sea, tuta emergencia peruna kaptinqa imaynatataq atendenmanku. Bueno, punchawqa riki aunque sea hapinakuspapas, qipinakuspapas atendinakunkuchiki. Tutaqa acaso emergencia, ah, manamiki calle kanchu mejor ya unquchisaq punchawlla ninqachu wawqillaykuna pallaykuna manamiki. Ari kay Paqchapi kachkan kay creación de servicio de movilidad urbana al centro poblado Paqcha, valorizado en más de 3 millones, Más de 3 millones. Bueno, beneficiaytaqa beneficianqachiki vecinokunata, pero el asunto es wawqillaykuna pallaykuna unquqkunata kay obrakunawan afectachkanku y mana pipas rimaqnin kanchu. Y ni siquiera autoridades locales, ¿ah? Maytaq chay alcalde del centro poblado de Paqcha, maytaq presidente de la comunidad campesina de Paqcha. Tambusman wawqillaykuna o tambo Paqcha nisunchik, chayman rinku machakuna, discapacidad o bastonchayuqkuna, chay valenkuna mañakuq. Sanqa kakuchkan. Wichiykunanmantapas peligran wawqillaykuna pallaykuna chay sanqa. Peligro. Accidente kanantaraq suyachkanku, pero accidenteqa kachkanña wawqillaykuna pallaykuna. O sea, más grave accidente kanantaraq suyachkanku chaypi rikaw. Ah, por culpa del alcalde, por culpa del ingeniero, etcétera, etcétera. Chayraq corrikachan grave kaptinña, porque accidentes leves kakuchkanña wawqillaykuna pallaykuna. Igual kay colegioman rina y es, centro de saludman rina, riku wawqillaykuna pallaykuna. Sanqa kakuchkan. Trabajadores del centro de salud, bueno, profesorkunaqa mana imatapas rimarinchu porque warmakunaqa riki chivatuchakuna hina pawakachaspa riki chimpakunku, profesorkunapas, no hay ningún problema. Pero wawqillaykuna pallaykuna kay centro de saludman riqkunaya más perjudicasqa kachkanku. Y kunan wawqillay chaqaya kunan. Claro, manaya kay informeta o kay quejata o kay pipas willakamun ni siquiera padre de familia wawqillaykuna pallaykuna. Ruwachkanmiki maynapas ruwachun no. Manam chay ruwasqanta harkakunchikchu. Qamkuna chayna niptikichikpas manam. Mana unquq hinam wawqillaykuna pallaykuna o mana machuyaq hinam kay acceso nisqanta total wichqaykunku. Kay Huamangapi punipas arí manachum kay Huamangapi rurarqaku chay drenaje nisqanta ukunkunata manam puriqkunata ni chaypi wasiyuqkunata perjudicarqachu. Siemprem accesota kicharqa chakakunatapas tablachakunamantam riki ruraspa chay carrokuna purinanpaqpas habilitarqaku. Pero en Paqcha, en Putaje y wakin obrakuna no les interesa. Manam chay habilitankuchu chayta mana qawanchu alcalde. Mana qawanchu chay áreas wawqillaykuna pallaykuna. Por ejemplo, machuchakuna Centro Saludman richkan atendichikuq porque paykunapaq kachkan kamachikuy atendichikunanmi obligatorio parte de salud. Chequeo general. Mana pase kaptinqa imaynatataq rinqaku chay chequeo generalman. Y jefe de oficina no dice nada. Chaqay nichkanchik kaqaya ñaqalla wawqillaykuna pallaykuna ñaqa tardilla warma sanqaman wichikuykuspan urkunta takarun wawqillaykuna pallaykuna ya tiene 5 puntos de costura. Pichqa pichqa puntota sirarunku wawqillaykuna pallaykuna chaqaya llikirukunña. Antes mana wañukururachu rikaw chay como ladollanpi kachkan chay posta chayman rato riki qhipinakururqaku auxilianakurun yanapanakurun. Kay karupiraq kaptinqa a ver chay obra tukunanka mejor dicho kay postakama apanakama yawarpas tukuruptin wañukunku rikaw. Antes nomás accidente wawqillaykuna ñaqa tardechalla accidente warma chaqaya umanta llikirun. Siranku wawqillaykuna pallaykuna. ¿Quién dice algo? Asociación de Padres de Familia. Chay uman llikiruqpa tayta maman no dice nada. ¿Ah? Llikichunpasya. Arí centro de saludpi kaqkuna niytaqa nillankuma. Ñuqaykuqa manam kay municipiomanta imatapas merecenikuchu ni una coordinación, chay atencionpi icha perjudicasuchkankichik icha mana alcalde nunca se ha personado, nunca ningún funcionario del municipio se interesa por los enfermos. Enfermos en general, ¿ah? Porque pipas wiksa nanaywan, kiru nanaywan, uma nanaywan, ima nanaywanpas unquchkanchikmiki. Eso es general. ¿Dónde está el alcalde de este de centro, este de Consejo Menor de Paccha? Habilitachi, wiraqucha chay, habilitachi, aunque sea chakakunatapas, chaka kaspiwan, manachu chaypi eucaliptollapas kan chay eucaliptowan chakarachiychik. Tiene que habilitarse, no tiene que cerrar. Claro, como no hay nadie quien reclama, manataq qamkunapas willakamunkichikchu, wawqillaykuna pallaykuna willakamuwaq, sino kay programanta rimaswan, reclamaswan. Ah, si no hace caso, incluso podemos pues hasta ir hasta Vincho, preguntar al ingeniero qué está pasando. Pero qamkunapas uparayakunkichiktaq, manataq reclamakun, entonces, ¿quién va a decir nada? Pitaq qamkuna reclamaysunkichik mana imataq rimaptikichik. Obrakunata ruraychik, ruraychik, chaytaqa manam pipas harkakunchu nichkaykichik, pero amaya perjudicanakuychikchu. ¿Ah? Colegio warma uman pakirunña ñaqa tarde. ¿Ah? Va a quedar cicatriz, uyan lawchachu imaynaykamas uyan law kaptin feo va a quedar cicatriz. Y alcalde no dice nada. Kay Huamangam kallpamuspa kayta wakta rurachkan, está bien, no hay problema, pues, pero lo principal, amaya perjuicaychu, claro, como mana qamkuna wakpichu atindichikunkichik, imaynatapas atindinakuchunkaya, no pasa nada. Ambulancia rin, unquqta aparamun, ¿a cuántas cuadras le deja? A ver, parqueman hay cuadras kachkan. A ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6 cuadras. Suqta cuadrata qipinakunanku, wantunakunanku postawan chayanankama wawqillaykuna paykuna. ¿Ah? Chaynapi atención kananpaq rikaw. Bueno, warmakunamanta rimaspaqa chaqa nichkanchikña warmakunaqa riki como son warmas imaynatapas pawa pawarispachiki siquiataq chimpananku chay pawa pawarispa risqanpim chay riki aw ñaqa heridakuruchkanpas. De una vez, señor ingeniero Félix, ordena chay accesota. Y si no hay acceso, yo voy a estar preguntando, ¿ya? De aquí a unos días. Claro, kunanqa como fiesta maña yaykukuykunchik, ya no trabajan, ya están de vacaciones. Upiaypi, machaypi, sinkakuypi. No va a haber atención hasta agosto. Pero no es así, pues. Primero, accesibilidad. ¿Ah? Posta de salud me waklawpi kachkan, waklawpi chay sanqarusqaykichik wawqillaykuna mana kachkanchu acceso. Eso tiene que habilitarse. Cha más grave kanantaraqchu munachkankichik, munachkankichik. ¿Quién se va a responsabilizarse? Chaykunata qawarirun chayta también vamos a ver otro tema del centro de salud de Paccha. Kay centro de salud de Paccha ñam iskay gestión pasarunña wawqillaykuna pallaykuna. Fuerza, fuerza, mana munachkaqta trasladarunku chaypiña atendichik nispa hinaptinsi kunankamapas chay centro de salud de Paccha wawqillaykuna pallaykuna. No sé, qamkuna yachankichikchu kay partita imaynach kanpas, no sé qué está pasando con los incluso presidente comunal, incluso con el alcalde del centro pueblo de Paccha. Manaraq chay obra entregasqaraqchu kay Ministerio de Saludman. Tiene que hacer entrega wawqillayku, ya iskay gestionña pasaron. O sea, paykuna kay centro de salud kaqkuna yachapaylla yachapakuchkanku y chaypi atendichkanku. Mana paykunapa propiedadninraqchu, porque no hay entrega, pues. Como no hay entrega, Diresa Ayacucho o desde la red Salud Huamanga, mana responsabilizakuyta munanchu, porque es posta, pues nosotros somos responsables de la anterior posta, eso que en la parquillapi karqa, chayllam kachkan makiykupiqa. Chay horaqa, o mejor dicho, chay musuq postaqa, no está en nuestros registros, no está en nuestra base de datos, ninriku wawqillayku. Así que de una vez chayta transferencia ruraykuy, es un simple documento, no sé, imaya faltachkanpas. Imaynapi chay mana entreganakuchkankichikchu. Iskay gestionña mana atinchu. ¿Ah? Kay alcaldewanña, kay alcaldewan iskay gestionña. Chayna kachka wawqillaykuna pallaykuna sin transferencia. Centro de Salud Paqchata kay Red Salud Huamango o DIRES o Ministerio de Salud implementayta munanqa, mantenimientonta ruwachiyta munanqa, no va a poder. Porque ninqa ah, no está registrado en nuestra base de datos, ¿no? Entonces, imayna mana base de datuykupi kaqtaqa ñuqayku atendisaqkuqa, eso sería malversación de fondos, porque qamkuna seguramente yachaylla yachapakuchkanki, alcaldía de una vez entregamuchun, claro, pues alcalde de Vinchos tiene que hacer. Incluso el ingeniero de la red Salud Huamanga, ingeniero Carlos, hayka kutitaña reclaman al responsable de Vinchos, al ingeniero Félix, para que haga la entrega respectiva de la obra. Más bien, chay Félix piñakuywan. Está bien, huk alcalde chiki tukuchirqa. Pero ese es trámite administrativo. Ese es un informe y punto. Claro, requiere algunos informes. Imaya kachkan chaypi natin chay mana entreganakuyta munachkankuchu. Icha manachu chaypi centro de salud funcionanan munankupis chaywan riki tiempota pasachichkanku. O sea, algo está pasando, wawqillaykuna pallaykuna. ¿Y dónde está el alcalde del centro poblado de Paccha? Que no dice nada. O presidente de la comunidad campesina Paccha, presidente del central Paccha. Oiga, presidente con ahí, autoridad con ahí, kakunkichikpas. Son varios, pues. ¿No? Chayna kachkan wawqillaykuna Pacchapipas chay problema. Ñuqaq kay putaqallapichiki nispa qhawachkaranchik. En realidad, uff, hay un montón de problemas en esto de Vinchos y kunanqa chay llapa trabajador wawqillaykuna pallaykuna del municipio de Vinchos campaña ruraypiña kallpakachakuchkanku. Tenemos nombres y apellidos. Así que ni llullakunankupas ni pakakunankupas wawqillaykuna tenemos nombres y apellidos. Kay asunto facilchakunallata hawachayku solucionaykunmanku, aunque sea minkanakuruspa, no hay ningún problema. O el ingeniero residente del obra de Paccha, bueno, tiene que, es bajo, kunan como kachkan riki chay, mana administración directachu, sino seguramente chay proyecto entregasqa kachkan residente obraman o imayna o administración directachu imayna kampas kay, kay chaychataq mana yachachaykunchikchu exactamente en qué condición estará. Me imagino tiene su residente obras, paymi chay accesibilidad nisqankunataqa hawanan. Y chaypaqtaq alcaldekunapas wawqillaykuna pallaykuna autoridadkunapas exigina. ¿Ah? Kayta solucione, señor residente. Si no te hacemos un plantón. ¿Ah? Ah, claro, quizás chay rabiakunqa, na, chay mana harkakunkichik, ni chaymanta chika nanku rikaw. Chaynakuna pasakuchka llaqtan llakiypaq chaqnichkanchik. Trabajadores en vez de kaykuna solucionananta. Kunan semanataq yaykuykunku riki machaymanña, upyakuymanña, chay festejaymanña, hinaspa campaña, campañapiña purikuchkanku. ¿Ah? Huk candidatota apoyaspanku. Y chay candidatopas allinmi nikuntaqchika, mana chaykunata qhawarinchu. ¿Ah? Incluso kay entrega de obramanta ima ninkum, chaytaq chay puntata ruwanman karqa nispa wischupanakuykkunapas kachkanña wawqillaykuna, ama chaykuna kachunchu. Seguramente riki mana ancha rimarqanchikchu Paqchamani nichkanchik, claro, Paqchamani nitaq Vinchusmanta, como mana ima quejapas karqachu puntataqa riki permanentemente semanan semanan rimaspa riki reclamallarqanchik rikaw. Pero kunanqa seguramente alcalde estará manejando bien nispa, pero ari quejakunaq karqataqman, pero manataq de frente quejataqchu, sino yanqa rimaylla rikaw. Y está wawqillaykuna pallaykuna. Así que instamos al alcalde wawqillaykuna, en vez de chay machaynikita dejaykuspaya, chay machakuynikita dejaykuspayki. Upiaymanta mesaq luquchuymanta esaq riki wañuchkankuña. Instamos también a los trabajadores de la municipalidad de Vinchos, de las diferentes áreas, ima cargoyuq kaspapas. Trabajayman dedicakuychik, chaypaqmi llaqta pagasunkichik, manam campañapi purimunaykichikpaqchu. Así que pásenme la voz nomás, tal trabajador ha venido a hacer campaña, niykamuchu, anónimamente aquí vamos a nombrar wawqillaykuna pallaykuna. Pero ya tenemos referencia de algunos trabajadores que están ya correteando en la campaña para un determinado candidato. Bueno, tukupaykunchik wawqillaykuna pallaykuna kunan programanchikta, ya son ya 9:08 de la 9:09 de la noche, hora pues apurawchallamantaqma ganawachkanchik yaqa kunakusqa hinaña imayña kay hora wawqillaykuna pallaykuna rimachaykunanchik dejawanchikchu. Bueno, kaykamalla riki karqa kunan tutapaq programallanchik, ripukullani. Tukuykunña Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.